Kisur Halang Festival, kadaiga festival kabala paniai daga Rainbow of Sound Music Academy kabadan Hamaubri Riboy District. Pat ia kanega festival on penlong ki arsni kata kakat sauterek pat kasanterek jong upunai kelalekot arja opsan hamadan football jong gasnong nongrem nong ladau nadu kapor ar beje minsngi hadu kapor katwei beje minmet. Kajing temu ban penlong ya kanega music festival kadai ban penmi bisa naga bataga school ban Iron Sun ya ki kena ki popule music kanega school. Nang makin yo ya kajing slur ban peni ya kasap kapong kabamaki kidon ha kajing nang jing tep syapang kaput katem bat karwai kasiau ha kaba kila syahikai ha kane ke school. Kin sadon ro kinong ruai bapaudam jongkari kiman wan ai men semlem naga banta kanega program. Kan sadon ka lucky draw bat ka hasi bumper ha kite ki arsngi bat kin sadon ro ki stal per kum kameram eu bat kumta terter. Kumta nakalian ki kena bat kinong hikai jongka Rainbow of Sound Music Academy ka khot ka wer ya baro penyawan yasno ktilang ha kite ki arsngi kum kada kajing ai men semlem ya ki kena bat kinong hikai jongka de ka slem ai jing hikai ban ya sakhilem ha kine ki arsngi. Kublaya pi baro ni nak Rainbow of Sound Music Academy ni shumya kene kelapan ai kublay senam kemai basuk pat bakmen ya pi baro ni nak music school ngin penlong ya ke music festival ka bakerten Kisur Halang Festival ka banlong arsni kata ha ka khatsau ba khatsan terik Januari ar hajar ar pisan pat ka jaka kanlong hamaran football nongrem nong ladau Riboy District pat kin donro kinong rai ki bapau nam jong ka thain ka jongi kum ki Somersault di Jolies wan pha di Brian bat kiwe Padahal khatsan tadi kandon ke beauty contest, lucky draw, housey, bumper, kabasilak tengka, food stall, bat kiwe. Kum tangi aware, but khats ngobahar piban wan syakani ka festival, nang makan long ka jing Persian, ka music school ka jongi. Na ka benta ka jintip ka bakam niya, sa kontak kikini ki atli ki phone number. Kum tangi aware, khats ngobahar piban wan syakani music festival ka jongi. Kum kadak jong ka jing Persian lem, ya ka music school ka jongi. Pat ni kami lentiru bapinya boy ha kita kismi ha ka khatsau ba ka khatsan trip. Kublai shibun.